Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. GM Unity Help Group or tamam member an bála asó buli acá gorómor. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakkók. Aziya July or 13 tarík 2024, message yián hár group or mazé share goríbolla bora zadde, group ibáttu baáre mikká clip no neelaibolla murubbi ókkole hoóiye yúwa aksoriyat. Lekin yián mor clip neelaibar ejazot asé, muiyó neelaiyum. Kiyólla ze kessú ehón social media mazé fitna gorér manúic ín honnín. Fitna gorádde ar gorér, hone gorár, kiyólla gorér, ínor babote kessú hotá hoiyúm de báiyain de ziíne buzí nofarér. Hotá ziín niki zibá moloinna mazé fúrari asé. Doccúa munazzamor soddor ne sodor hoó diya. E manúic íba ariya. Kiyólla foriso diya foredde, sodor ó no, sodor ó no. Tóile mor báiyain, zibá Arkanor zobinor mazé tahrik soler, yián tó hotodin añárar freedom fighter zibá asé, íba wait goijjíl, nizam mari accíl, Arkanor zobinor hálotore beggún honnót ki asé, honnót ki goillé planning ín beggín banai loiyé. Bormar zalem sorkarore ki gorá foribó, hotúnot, mumikká ho bosór baade tarár loi laga foribó, ehón hon tarár loi laga foredde, ducmon duwá añárattú. Zibá Mog terrorist asé, íbar loi hamodde onora añára ziín bútoijja hóbor lode asé aijja faijjattú ítara zanodde óibo. Hotá zetará ham gorér, zetará fight gorér, ítarar torfóttu ejazot nái honó mikká honó zimmadaroré ín social mediat elan goríbolla. Tóile ham gorédde ín hontú hóbor faa za, nizor aijja faijjattú. Tóile kessúye rakí nofaré, kemerar muúntu aiyóre hoó, telebicónot aiyóre hoódde asé. Lekin íba ARSAr loor mazé nái mo. ARSAr charteror mazé íba clear bon ham gorédde ínoré hoibólla. Kiyólla ítarar rulor mazé, ítarar planninor mazé zínla asé, hínla goríyoré gorí zaibou de. Añára onora baáttu support goilleyó ham éçe solodde, éçe fight goredde, éçe cóhid ódde. Yíanolla. Ítara fúnaile añára fúniyum, ítara elan goille añára fúniyum. Lekin ítarar torfóttu speaker diya fán gorí añára hoóide óite gele yían nizor personal mamala, nize foriso doon ílla. Tóile koumor mosolar mazé tarár speaker hoói aile tóile yían koumottú ki gorá foribó de? Hoibár ejazot bonibó, hoibár hók bonibó. Tóile hotá baitthár mazé hoiyúm, zibá zar clip dóijjom, ar Malaysia group hoiyóre, Amerikattú Abdul Jolil hoiyóre nam dóijje diya. Amerikar mazé social mediar mazé hókkor awasor mazé mehénnot gorédde, nizor mehénnotottú, nizor gamor furattú, dukkóttu dedde, éçe bútore uggúa siná za Abdul Jolil. Zibá Abdul Jolil bái asé, hárek ezzone sinó de éçe bútore. Ar uggúa siná no zar, lekin nam dóijje de Abdul Jolil hoiyóre kiyólla, yíano clear gorí. Iín hotá zibár nam dóijje íbattú clear gorí baade onoráre hoóiddiya. Íbaye ná hoói fare, ná íbar loi maddul asé. Kiyólla yar age zibár nam loiyé Abdul Jolil, íbare bura añára gali gulic goráil de yíanolla. Onorá añára fúinni de asé social mediat galali ín aijjó asé Abdul Jolil báiyottú. Tóile étolla íbar loi maddul nogoré, durottú salam dua goré gurufot, éilla ariya. Tóile ehón hotá óiye de manúic ite fitana iín kiyólla gorédde? Ítar fisáli hon? Ítar fisáli yar age zibá Rohingya koumor hádem buli hoiyóre foriso dibolla sail telebicónot ai. Manúic íbaye hodin hotá hoilde, onorá fúinno de ítarattú monot táibo, fura Amerikar bajet, folanar bajet, uonor bajet, yiánor bajet, ki oktolla kut gorí félaiye Arkan Rohingya Salvation Army re, beggún eriya zimmadar, en folana, ustad Haled, mastor Haled hoó, ustad Haled hoó. Íbar pawar loi, íbaye gili félaiye. Hozorot Abu Ammar Jununir uddúa einla goijjé, hoói hoóde hotá hoóilde fúinnilaiya. Tóile tarár torfóttu zimmadari manúic íbaré ki diya gil? Kúfiya touror ziyán mojlisor sáte kissú Amerikar murubbir átor mazé kilip dil, yíanoré sur gorí rekording gorí social media mazé sáriyoré koumor muúntu zimmadari foriso diyoré kissú plan accíl muúmikká solibar. Tóile íba bon zeto tó giyé goi, íba kiliyar goijjé dé aññí bajet iín tíya gorí félaiyum. ARSA re tosnos gorí félaiyum. Eddáhattú ARSA r fotó lagaiyum. Zindabad hoiyum. Eddáhattú ítararé muúmikká soli firi nofaré dé plan íba goijjum. Allah razi táile honódin hár kessú noóibo. Honó kessú, honó duniyar taakot ódde kessú gorí nofaribó Arakan Rohingya Salvation Army re. Tóile eçé kessú point asé. Manúic íba kamiyab nóiye dé kiyólla, ze ze manúic ókkol mamala yíanor mazé sóiyi dahái dil, manúic íinor fisali ehón lagai diyé dé, e furari kobijja. Eçé Rohimullah mater, Enamullah mater, uite mater, duwággua mater diya. Manúic íinor genda alok. Íine hodún oinno mamala loi. E manúic íba zaiyóre eçé eçé dé kamiyabi buli buzer. Íin onoráttu buzá foredde Arakan Rohingyare, Rohingya Salvation Army re ziíne support gorór, gorát tákibo, gorát tákiba yó. Zetará nogorér, étararé Allaye hédayet douk, Arkanor zobinolla mehénot goríbolla, nizor hókkoré loibolla, húndedde ítararé sáaijjo modot goríbolla, niyambe hoiyúm, mui yó yíanor mazé tákiyum, incálla Allaye rakók. Tóile manúic íbaye bajet tíya goráibolla, ziín niki ya fisali manúic laiggé, íine nizor mehénnotottú di diyóre aiyédde manúic íinoré toómot lagaiyóre manúic íinoré social mediattú beizzoti gorái, zilloti gorái, bon gorái fare no saádduwa bajet tajet. Íin uggúa uggúa zimmadar ókkol, ziín niki toómot lagar, iíne bútoijja koumor muúntu nuaiyóre ze modottín goré, iín zetará goré, étara hoói fare, zeçé foóñsere eçé yó hoói fare. Tóile ite ziín abaya, abaya yíantu hotodin age fítana cúru goijjé, 3 minit 10 sekend ekkán kilip lamail. UK ttú Mistor Iliyas, e hoiyóre nam dóri ekkán kilip lamaiyé, manúic ziín baár decór mazé zimmadarán asé, manúic ziínoré toómot lagar, íine ítararé siné bála gorí. Íin honó furari kobijja hodite hoi no fare. Kiyólla? Íte táaijje dé manúic beggún issá na rasta rasta duñribó, thó, thó, thó gorí ze hon mazé habos fára no táibo, ó sak uggúa matát diyóre duñrat táibo fool kuñrot nán. Tóile honó góror wifi zodi lot fa, 1 minit hotá ekkán sári di banaiyóre zaibói, koumoré fool goríbo, koumor zehén. Tóile fool íte ódde né náki añára óidde? Añára ítar juab dibolla hom kucíc gorí. Íte fool kuttá, ítar hár zagar mazé foriso, gura fuaindór foriso fade íte uggúa fool. Fool kuñr kuwalai, foolor sónna dóri, bála hámoré rukáito saádde, main direct, ítar main, ítare guide gorédde manúic íba honnúa. Lobi gorédde íte hon. Sógoré dhoóñr gorí hanoré kúliyoré buzí soó onorá. Manúic íba honnúa. Íin íte gorádde no, gorédde no, ítare gorádde. Ziín niki furan furan bura foijja tonzimor manúic ókkol asé, íine koumoré kessú goríbo de yían dahá no zar. Ítara yó de ódinla gua furan bura foijja tonzimor neta keta, íin honódin ARSA ye ham gorédde íinor mazé ekmot no táibo. Yárbaade fítana ziyán duwá tinnúa maincóre surot bazar, ehón noiya goríyoré, zibá, Addu giya ki nam buli hoó, Mastor Abu Taher hoiyóre zibár nam tam lorá Abu Taijja hoi. Abu Taijja hoóde manúic íbaye goijjé dé ki, gorédde ki, íba social mediar mazé sobut dolil sára honódin hotá hoiyé diyó nái, ar hoibó diyó de nái. Manúic íba hoddúr ódde añára aksoriyot zani de, ér bútore honnúne gom koumolla ham gorédde ítara zanibó de. Tóile yián hoiyúm mor báiyain, e fool kutta ítare Ruáingar social mediattú boycott goillé fúrai giyé goi. Ítar hotár mazé ekkán sobut, gella háli eggúa báiye kilip lamaiyé de ekkán, 2012 lóti 12 bosór, 13 bosór ziín tui social mediar mazé hotá hoiyé, séntu ekkán sobut, ekkán tor hotá inot mazé hákikot asé de ekkán sobut zodi di faros, dherala lobo, tóile iín tin hoiyé. Tóile manúic ite óiye de futhfathor manúic, ite óiye de ar zonor hotá loi boiddali goróiya. Añára onora ziín niki sóiyi ruwor así ham goríbolla niyot raikkí, ín mayusi noóiyo. Thaim ailé zar zar fol tete faibó. Ziínoré háiye buli hoi surot bazar na aij foijjonto honó báiyainde sobut aní faijjé, au sobut kúijje de ítararé di faijjé. Iín óiye de banouthi bebuniyad hotá. Tóile añára ziín onora hamor ojutot asó, ham yíanoré tosnos goittó saádde, ín Malaysiattú zibá añárar murobbi Hamid Nur sáb asé, ibá húb bála gorí, añáttu aró bála gorí, íbayé hoói fare. Añí ki hoitó saidde, íbayé hotá hoó hoó, mamala íinoré kessú kiliyar gorí. Ei mamala thiañr mosola bazá de diyan noó, yían mamala ar dhilla. Acá gorí de onora buzí faijjó.